Arkadaşlar bugün Suval Surf oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Evet, şu an yapalım. İlk serimiz olan Suval Surf'imize hoş geldiniz arkadaşlar. Sonra gelen sizler de gelecek. Şöyle falan yaptığımız zaman tamam, iyi. Şöyle kaykay alalım, tamam. Hop. Hop. Mobizen. Mobizen'den çekeceğim. Mayaları yaptım. Mikrofon gelmezse özür dilerim. Yine de koyacağım. Hoppa. Ay, Allah'tan şey varmış. Allah'tan. Allah. Ay. Tamam abi, iyi gittik. Kaç paramız oldu? Çünkü alıyor lan. Ne yapıyoruz artık? Abi hep de reklam geliyor, Allah aşkına, ne? Play demeyeceğim. Video izleyeceğim. Video izleyeceğim. Evet. Anahtar kazandım. Evet arkadaşlar, bu video bittiğinde ben çağırmayayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bitti. 2 tane 11 oldu arkadaşlar. Abi reklamdan bıktım artık. Son el arkadaşlar, 2 dakika olmuş diye. Şöyle hemen. Atlettim. Yani saat aldım. 70 lira. Hadi. Saatten tutmadım. Saat 12'ye geri geçiyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ki şarkının. Vay unu etrafındaki arkadaşlar, full bandajımı hallettim ben artık. Facebook'tan videolar gelecek. Getirebilirsem ama. Şimdi Facebook'tan videolar çok zor iniyor. Şey yapıyor. Facebook'tan video çekeceğim. Belki abi Facebook'tan video nasıl çekilecek diyorsan, sallamindir.net bandajım yazıyorsun. Oradan indirip ayarları yapıyorsun bandajımın. Çırak register falan, çırak pants var. Pants'a tıklıyorsun, orada çırak falan var. Ona giriyorsun. Çırakla register'e tıklıyorsun. Aynı craft gibi. Sonra o full oluyor zaten. Ne vardı arkadaş? Oradan da webcam diyor belki abi. Oradan da webcam'a tıkladığın zaman, zaten videoyu başlattığın zaman o webcam'ını ayarlıyor. Webcam'ın şeyini yapmak için gelişmişe gidiyorsun. Orada webcam ayarları çıkıyor. Oradan gidiyorsun, webcam'ı yapıyorsun. Evet. İnşallah bu videoyu beğenirsin. Sessiz de olsun, beğenin yani. Arkadaşlar like'larınızı bekleyeceğim. Paylaşın videoyu.
Abi basketbol aldık cici. Abi 21 kurumuz altı değil. Kaç oldu mu bakalım. Çok hızlıyız. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonra izleyiciler bay bay, görüşürüz. Zaten alarmım çaldı, saat 1 oldu. Bay bay, görüşürüz.